إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша душка мекхо эфире «Иман» яха программа. Тахан хаттар-жоп да вай студе венав дийша саг ЦӀолой Нурдин. Нурдин, марша воагӀа. Марша воагӀа. Дала беркате долда хьа хьавар. Амин, амин. Нурдин, цхьацца хаттараш дар аз гулдаь, мехкахоша хьадайта, хьона схьавужа геттара сагот даьнна хет сона ер хаттар, даь-наьна лерхӀам бар. ТӀаккха ер хаттар хьадайтачо йоах, тӀаккха наьна дог кӀаьда ма дий, нана ма къинтӀера эггара аьле, фуннагӀа дӀаала, фуннагӀа хьаде, кара аьттув боагӀаш хул йоах, кара доагӀаш хул йоах, къаьстта кӀаьнк, зӀамсаг ва укхаза вувцар, воӀ ва укхаза вувцар. Нана ма къинтӀера эггара аьле. ХӀанз даь-наьна лерхӀам лорабар, цар бехк лорабар, царна халахетар ца дар, мел сагот болх ба белгалде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Даьла духьа хилда вӀашагӀкхетар. Амин. Из хаттар лерхӀаме хаттар да, чӀоагӀа ладувгӀа болаш хаттар да. Керда даха шийна тоам болаш дола хаттар да. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Хьехам керда бахалаш, из хьехам керда бахар иман долча наха пайдане да шоана. Цхьаккха шеко яц, цу да-нанас дика хилар, цу даь-наьна бехк лорабар, цар хьакъ дӀадалар, цар хьашташ кхоачашдар, эггара езагӀа йола Ӏамал Ӏамал я из, АллахӀа эггара дукха еза йола Ӏамал Ӏамал я из, дезагӀа долча Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да из. Дала ше цаӀ ваьчул тӀехьагӀа, цаӀ вар де аьнна амар даьчул тӀехьагӀа, цунна тӀехьа доагӀаш дола хӀама да из да-нанас дика хилар. ТӀаккха из да-нана цар дика хилар дувцаш дукха аяташ да, дукха пайхамара хьадисаш да, صلى الله عليه وسلم, царех вай цхьадар белгалдоаккхаргда-кх. Дала йоах: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Хьо хьакхелла волаш вола хьа АллахӀа, хьа Даьла, амар ду хьога, цаӀ хинна волча АллахӀа мара Ӏибадат ма делахь, цун мара Ӏибадат ма делахь. ТӀаккха АллахӀа хьакъ да-кх цунга лораде яхар, дин лорадар, дин лорадар яхар-кх эггара чӀоагӀа дар, АллахӀ цаӀ вар, АллахӀа Ӏибадат дар. Из доаллаш йоах Дала: «وبالوالدين إحسانا». Хьай да-нанас дика хилалахь. ТӀаккха мел чӀоагӀа АллахӀа белгалду ер хьа: «إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما». Нагахьа санна уж да-нана хьона гарга боккха хилча, е царех цаӀ воккха хилча. ХӀана аьнна боккха хилча, яхаш моттигашка, массахана дика хила везий цар царна, къаьстта боккха хилча аьнна, хӀана аьнна, уж боккха хинначул тӀехьагӀа дукха хьашт ба уж хьога. Дукха хьогара гӀо дезаш, хьогара хьашт ба уж, Ӏа царна оагӀув лацар, хьо царца кӀаьда хилар. Къаьстта уж могаш боацаш, уж къабенна, уж бадачарна, Дала йоах тӀаккха: «فلا تقل لهما أف». Уф вай тӀехьа ма алалахь царга. Уф вай ма ала, уф вай яхар хьарам хинначул тӀехьагӀа, кхы доккхагӀдар мишта хургда? Кхы доккхагӀа яппараш яр, цар яхар ца дар, царна духьал зӀок деттар, царна халахетар дар мишта хургда тӀаккха? «فلا تقل لهما أف», йоах Дала. Уф вай ма алалахь царга. Ма кӀордадаьд сона ер, ма дӀадоалаш да хьо ер. Къаьстта дӀа да е нана унахо хилча, могаш боацаш уж бадачарна, Ӏа уж кӀалтбоахачарна, Ӏа царна барзкъа хувцачарна, Ӏа уж цӀенбечарна, дунен чу сага цхьацца цхьа дегаза хеташ дола хӀама шийна бӀаргадайначул тӀехьагӀа, из гуча ца доаккхаш царна хьалхашка. Уф вай ца оалаш. «ولا تنهرهما», цӀогӀа ма детталахь царга, чӀоагӀа ма белалахь уж, йоах Дала. ЦӀогӀа ма детталахь царга, чӀоагӀа ма белалахь уж, амар ду хьона Дала деш дола. «وقل لهما قولا كريما», сий долаш дола дош алалахь царга. Сий долаш дола дош малагӀа да, йоах Ибн Касира? «لينا طيبا حسنا», кӀаьда долаш дола, хоза долаш дола, дика долаш дола дош алалахь царга. «بتأدب وتوقير وتعظيم», адабаца, лерхӀамца, уж боккхабарца, хоза дош алалахь царга. Цу да-нанага. «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة», къахетаме болаш бола оагӀув ӀотоӀабелахь царна. Ай, хӀама да дац, валлахӀи, хьожаргва, сона валлахӀи сага хӀама новкъа дац оалаш, уж хоасташ, царна дика дош оалаш, хоза дош оалаш, къахетаме дош оалаш, хьажалахь царга. «وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا». Царна дуӀа мишта де деза Дала Къуръан чу хьахайта аят. Ӏа алалахь, йоах Дала: «رب», са Даьла, «ارحمهما», цу са да-нана къахетам белахь, «كما ربياني صغيرا». ЗӀамига волаш, къахетам беш, со цар кхеварах тарра. ЗӀамига волаш, бийсан наб ца еш, шоай салаӀар доадеш, хьо велхачарна белхаш, хьо гӀадвахарца гӀадводаш, хьона халахетар хилча халахетар хулаш, бийса жоеш, хьоца къахетам болаш хьалкхебаь болаш ба хьа да-нана ба уж, иштта алалахь, йоах Дала, со зӀамига волаш сона цар къахетам бара тара, я АллахӀ, къахетам белахь царна, аьнна. ТӀаккха Дала Къуръан чу кхыдолча аятагахь йоах: «واعبدوا الله», АллахӀа Ӏибадат делаш, «ولا تشركوا به شيئا», цу АллахӀа новкъост ма тохалаш, АллахӀаца ширк ма делаш. Из доллашехь, «وبالوالدين إحسانا», шоай даьшца, ноаношца дика хилалаш, йоах. Кхыдолча аятагахь йоах АллахӀа, мел дукха аяташ да уж, АллахӀа васкет деш, АллахӀа амар деш, да-нанаца дика хила яхаш. «ووصينا الإنسان», адамага васкет даьдар оаха, йоах АллахӀа. Васкет даьд яхар, парз даьдар оаха, амар даьдар оаха царна, тӀадилладар оаха, «بوالديه حسنا», шоай даьшца, ноаношца дика хилалаш, аьнна. Лукъмана ший воӀа хьехам беча хана баь болаш бола хьехам ба-кх: «ووصينا الإنسان بوالديه», адама васкет даьдар оаха, нахага амар даьдар оаха, фу аьнна, шоай даьшца, ноаношца дика хила аьнна. «حملته أمه وهنا على وهن», цу ший нанас ший кера ма лелаваьв из. Хало хулаш, халон тӀа хало хулаш, хало Ӏовшаш. «وفصاله في عامين», цул тӀехьа 2 шу даьнначул тӀехьа из накха хьавоаккхаш. «أن اشكر لي ولوالديك», йоах Дала Къуръан чу. Сона хам беш хилалаш, шоай даьшта, ноаношта, шоай да-нанна хам беш хилалаш, «إلي المصير», со долча шоана шун берза моттиг, йоах Дала. Со волча дирзачул тӀехьагӀа АллахӀа аз бекхам бергба шоана. Шо дика хиннадале, диканца бекхам бергба аз шоана, шо во хиннадале, Ӏазапаца аз бекхам бергба шоана, йоах Дала. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса йоах укхун тафсирагахь. Дала Къуръан чу кхо аят доссадаьд, цу хӀара аятаца шоаш хӀама хьоахадаьд-кх Дала. Царех цаӀ къоабалде Ӏа, шоллагӀдар къоабал ца дой, цхьаккха къоабал ца хулаш. МалагӀа дар да уж маьнагахьа? «أطيعوا الله وأطيعوا الرسول», АллахӀа мутӀахьа хилалаш, Элчанна мутӀахьа хилалаш. Со АллахӀа мутӀахьа хургва, аз Элчано яхар дергдац оале, цхьаккха Дала къоабалдеш дац. «أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة». Ламаз оттаделаш, закат дӀалелаш. Аз ламаз дергда, аз закат лургдац, аьнна цо оале, цун ламаз дар Дала къоабалдергдац. КхоалагӀа дола аят ер йоах цо: «أن اشكر لي ولوالديك». Сона хам беш хилалаш, йоах Дала. Благодарный эрсий аьлча. «ولوالديك», хьай да-нанна хьо хам беш хилалахь. АллахӀа хам беш цо ший да-нанна хам ца бой, Дала цхьаккха къоабалдергдац цун. ХӀана аьлча, укх дунен чу хилара бахьан да уж да-нана. Иззал чӀоагӀа ба цар бехк, иззал чӀоагӀа да цар хьакъ дӀадала дезар. Кхыдолча аятагахь йоах Дала Къуръан чу: «قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم». ДӀаала царга, хьадувла, аз Ӏодешаргда шоана, Дала шоана хьарам даь долаш дола хӀама фуд, фуд из? «ألا تشركوا به شيئا». АллахӀаца ширк ма делаш, АллахӀа новкъост ма тохалаш. «وبالوالدين إحسانا». Шоай да-нанаца дика хилалаш. «وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل». Оаха цу бану Исраилашкара ийца чӀоагӀо хьоахаю, йоах. МалагӀа яр цу бану Исраилашкара ийца йолаш йола чӀоагӀо? «لا تعبدون إلا الله». АллахӀа мара Ӏибадат ма делаш. «وبالوالدين إحسانا». Шоай да-нанаца дика хилалаш, шоай даьшца, ноаношца дика хилалаш. Дуккха аяташкахь Дала из белгалдоаккх, цо хьахайт из мел чӀоагӀа лерхӀаме хӀама да, из мел лоадам болаш дола хӀама да. ТӀаккха Ибн МасӀуда пайхамарга хаьтта хиннад, صلى الله عليه وسلم: «أي العمل أحب إلى الله؟» АллахӀа эггара дукха езаш йола Ӏамал малагӀа я, аьнна. ХӀана аьлча пайхамара асхьабий Ӏадаташ хиннад-кх уж, пайхамарга хетта-хетта, صلى الله عليه وسلم, шоашта хӀама Ӏомадеш. «الصلاة على وقتها», аьнна пайхамара, ший ханнахьа деш дола ламаз да-кх, аьнна, из ламаз дехар Даьла хьакъ ма дий из дӀадала дезаш. Эггара чӀоагӀа вай лоархӀаш из АллахӀа хьакъ да-кх. «قال: ثم أي», тӀаккха малагӀа я, аьлар цо, из Ӏамал ламаз дӀадаьнначул тӀехьагӀа. «ثم بر الوالدين», даьца-наьнаца дика хилар да хьона, аьнна. ХӀана аьлча, тӀаккха малагӀа я аьнна хаьттачул тӀехьагӀа, «قال: الجهاد في سبيل الله», Даьла наькъа тӀа гӀазот дар да хьона, аьнна. Цу Даьла наькъа тӀа гӀазот дечул хьалха даьккхад Дала да-нанаца дика хилар яхар. Иштта кхыдолча хьадисагахьа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цхьан саго хаьттачул тӀехьагӀа: «يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟» Укх дунен чухьа эггара чӀоагӀа со дика хила хьакъ долаш бола нах малагӀа ба уж маьнагахьа? «قال: أمك», хьа нана я хьона, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. «قال: ثم من؟» ТӀаккха малув нана Ӏа аьлча, тӀаккха хьа нана я хьона, аьннад, «ثم أمك». ТӀаккха малув маьнагахьа, тӀаккха хьа нана я хьона, аьннад пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха малув маьнагахьа, «ثم أبوك», тӀаккха хьа да ва хьона. Из даь лерхӀам кӀезига беш дац из, из нана ма лезза хьахеташ да из. Еза хилар хьахеташ да из. ТӀаккха пайхамара, صلى الله عليه وسلم, кхыдолча хьадисагахьа йоах: «رضا الله في رضا الوالدين». АллахӀ хьона раьза хилари хьа да-нана раьза хиларгахьа да хьона. «وسخط الله», из АллахӀ хьона эгӀазвахар хьа да-нана эгӀазвахаргахьа да хьона. Бакъда хӀанз вай цига дувцаш дола хӀама, уж да-нана кераста бале, йоах Дала Къуръан чу. Тхьовра вай дийшар дола аятагахьа, уж да-нана кераста бале, цар хьога ширк де яхе, царна мутӀахьа ма хилалахь цу хӀамагахьа, «وصاحبهما في الدنيا معروفا», бакъда дунен чухь царца дика хилалахь. Дика хилалахь. Из да-нана уж кераста хилча, хьога цар АллахӀаца ширк де яхе, хьога цар керастал де яхе, хьога цар хьарам де яхе, цу хӀаман мутӀахьа ма хила царна, йоах АллахӀа, цу хӀамангахьа. Бакъда дунен чухь царца дика хилалахь, царна цӀогӀа ма детталахь, цар бехк лорабелахь, цар хьакъ дӀалелахь, цар яхар делахь, царна дика хетар делахь. Тахан бер, масала, ишколе дахачул тӀехьагӀа, цо ишколе муд деш хинначул тӀехьагӀа, Цу да-нана дика хетар хургда цунна, хала хетар хургда, хала хетар хургда. Из Дала дӀаяздаьд цунна. Из цо дика дешаш хинначул тӀехьагӀа, из да-нана цунна гӀаддахачул тӀехьагӀа, эггара еза йолча Ӏамал я цун из. Иштта дӀахо из дунен чу мел лелачарна. Тахан араваьнна, эйла-кхел лелаш вола саг, наркотикаш санна, уж этташ, уж къаракъаш мелаш, харцахьа лелаш вола саг, ший да-нана хала хетар деш ва из, е уж гӀадбугаш ва из? Хала хетар деш ва. Дала из дӀаяздаьд цунна. Да-нана санна во волаш вола сага Дала е парз Ӏамал къоабалъергьяц цун, е суннат Ӏамал Дала къоабалъергьяц цун. ТӀаккха кхыдолча хьадисага йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «ثلاثة لا يدخلون الجنة», цу кхаьннена юкъе хьоахаваьв укхаза, Дала ялсмале гӀоргвоацаш кхоъ малав: «العاق لوالديه», ший да-нана санна во волаш вола саг. «والمدمن على الخمر», даим къаракъ мелаш вола саг. Мудмин яхар хӀанз эрсий Ӏаьдала аьлча, зависимый саг ва-кх из, из наркотикаш санна, къаракъаш санна, даим из мелаш вола саг. «والمنان بما أعطى», ший денна дола сагӀа хӀама наха тӀехьадетташ вола саг. Уж кхо саг ялсмале ма гӀоргвац хьона, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Уж тоба даь, уж цу хӀаман тӀара болца. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, волча вена цхьан къонахчо хаьттар йоах: «يا رسول الله، شهدت أن لا إله إلا الله». Шахьадат доаладаьд аз, АллахӀ цаӀ хилар. «وأنك رسول الله», хьо Даьла элча хилар тешал даьд аз. «وصليت الخمس», пхи ламаз даьд аз. «وأديت زكاة مالي», сай рузкъа тӀара закат дӀаденнад аз. «وصمت شهر رمضان», мархий бутт кхаьбаб аз, Рамадан бутт. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: «من مات على هذا», цу хӀаман тӀа венна вола саг вий, уж хӀамаш хьадаь, цу хӀаман тӀа венна вола саг, «كان مع النبيين والصديقين والشهداء», кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа пайхамарашцеи, сиддикъинашцеи, шухӀада, шахӀидашцеи хургва из, аьнна, уж ши пӀелг хьаекъалу йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. «ما لم يعق والديه», нагахьа санна ший да-нанас из во хинна веце. Нагахьа санна ший да-нана, из мел дола хӀамаш хьадаь, из ший да-нанас во вале, из кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа пайхамарашцеи, шахӀидашцеи хургвац. Уж ялсмале болчарна юкъе хургвац, из цу хӀаман тӀа венна вале. Вай Дала лорадолда цунна. Из бахьан долаш, эггара доккха долаш дола къиной кхы лоархӀаш да сага ший да-нанас во хилар, царца къиза хилар, цар яхар ца дар. «ألا أخبركم بأكبر الكبائر», йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Аз дувц шуга эггара доккха долаш дола къинош. ТӀехьа доккха дола къинош дувц аз шуга аьннадале. «بلى يا رسول الله», дувц тхога, хӀай Даьла элча, аьннадале, عليه الصلاة والسلام. Пайхамара фу аьлар йоах: «الإشراك بالله», Даьлах оаш новкъост тохар да шоана, «وعقوق الوالدين», шо шоай даьшца-ноаношца царна во хилар да шоана, аьнна. ТӀаккха цунца цхьана маца цхьан хетта хьадоагӀаш да-кх. Эггара доккха дола къа да-кх, тахан вай ховш да-кх, из АллахӀах новкъост тохар. Цунца хьадоагӀаш да-кх, шоллагӀа ший да-нанас сага во хилар. «ملعون من عق والديه», аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Даьла наӀалт аьнна саг ва из, ший да-нанас во хинна вола саг. Ший да-нанас во хинна вола саг, наӀалт аьнна саг ва из. «رغم أنف رجل أدرك عنده أبواه الكبر فلم يدخلاه الجنة». Дала сийсаза воаккхалва, Дала лаьтта Ӏочутохалва из. НаӀалт аьнна цхьачар, наӀалт хилда цунна, цун маӀан. Мала сага шийнгара ший да-нана боккха хинна, цу да-нано ялсмале вига воацаш вола саг Дала сийсаза воаккхалва, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Мишта да-нана ялсмале вига воацаш, уж боккха хинначул тӀехьагӀа царга хьожаш ца хьожаш, цар бехк лора ца беш, цар хьашташ кхоачаш ца деш лийнна вола саг Дала сийсаза воаккхалва, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цхьан дийнахьа, тӀехьарча хаттар чакхдоалаш да из, Ибн Ӏумар, Даьла раьза хилва цунна, из наькъа араваьнна водаш, Маккара дӀаараваьнна наькъа дӀаводачарна, из ший новкъост водаш, инкалца, из араваьнна цу инкал тӀара кӀаьдвенначул тӀехьагӀа хьатӀаховш вир хиннад цунна из леладеш. ХӀана инкало кӀаьдвац, вира хьатӀахайна салоӀаш хиннад цо шийна. Из наькъа водаш са сакхийттав цунна хьавоагӀаш. Хьанехк даьр, хьанехк даьча воӀ веций аьнна хаьтта-хаьтта, тӀера Ӏоваьнна цунца къамаьл даьд цо, дӀаюстара ваьнна цунца къамаьл даьчул тӀехьагӀа, из ший тӀавагӀаш вола вер цунна дӀа а денна, ший керта йолча чалпа оалий вай цунах, из хӀанз вай заман элтар кий а да-кх вай цун хӀанз. Мах болаш хӀама. Из кий дӀа а енна, дӀавахийтав цо. Йистера новкъост ва аьннад, ай, аӀраби ма варий из, аьннад. Бедуин яхаш да-кх из, акъарби. Ӏа цунна кӀезига хӀама денна ларе кхоачам ма хургбар цунна цох. Ай, хьай кӀаьдволча, Ӏотохаш вола вер дӀаделлар Ӏа цунна, хьай малха лоравеш вола хьай чалба дӀа ма елларий Ӏа цунна, аьннадале, цигача Ибн Ӏумара аьлар: «إن من أبر البر صلة الرجل أهل ود أبيه». Эггара дикагӀа долаш дола, дезагӀа долаш дола, ший да-нанас дика хилар мала да хой шоана, ший даь хинна вола новкъост вий, ший даь хинна вола доттагӀа, цунца цхьана цо гаргало лелаяр, аьнна. «بعد أن يولي», ший да дӀакхалхачул тӀехьагӀа. «وإن أباه», йоах, цун да вий, цунна кхийтта волаш вола саг вий, цун да «كان صديقا لعمر», са даь Ӏумара новкъост вар из, са даь Ӏумара доттагӀа хиннав цун да, из бахьанца дӀаделлар аз цунца вир, аьннад Ӏумара. Иштта моттиг лораеш хиннай цар. Хьалха дӀабаха салафаш, Даьлах кхераш болаш бола салафаш, цар хаьттачул тӀехьагӀа: «Ай, дика саг ма вий хьо, ламаз да хьа, марха да хьа, но цхьа во хӀама доал хьона, хьай нанас цхьана Ӏохайна хӀама юаш вац хьо», аьннадале, цу нанас цхьана Ӏохайна сай хӀама юача хана, цун бӀарга тӀа этта болаш бола хӀама сай кулг тӀа кховдар кхер со, аьнна, оалаш, иззал чӀоагӀа лораеш хиннай цар из моттиг. Цу наьнеца бӀарг тӀаэтта йолаш йола хӀама, цун сай кулг тӀадахьар кхераш. Из бахьанца цу да-нана бехк лорабар яхар, царца дика хилар яхар эггара дезагӀа долаш дола Ӏибадата Ӏамал я, царца во хилар яхар эггара доккхагӀа долаш дола къино я. Кхы Веза хинна волча АллахӀа товфикъ лолда вайна, иман лолда вайна, Дала яхача тайпара, Пайхамаро яхача тайпара, صلى الله عليه وسلم, цу даь-наьна бехк лорабе, цар хьашт кхоачашде, цар хьакъ дале. Амин. Даьла раьза хилва. والله أعلم. Баркал, Даьла раьза хилва. Нурдин, из геттара доккха хаттар дар, дукха чулоацам болаш хаттар дар. ХӀаьта хӀанз хаттар хьадийцачо, кӀезига цу юкъера хьаэца дукха хӀама да, Ӏа хьа мел дийца. Амма цхьа моттиг белгалъе ловр сона, къаьстта Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, кхозза нана хьоахаяь хилар. ХӀанз цун цо хьадайта, йишо хьадайта хаттара жоп долаш хила тарлуш да-кх из. Кхозза нана хьоахаяь хилар. Из къинтӀера йоалае, хӀаьта АллахӀа гарга цун моттиг мел лакхе белгалде. Из къинтӀера егга ма йий яхаш, цун халахетар де бокъо яц цун. Из къинтӀера егга ма йий яхаш, цо цун халахетар деча хана чул тӀехьа укх дунен чу Дала беркат ма дергдац цун. Укх дунен чу ший рузкъа беркат ма дергдац цун, ший дезала беркат ма дергдац цун, хӀана аьлча тӀехьа بر الوالدين دين ودين оал цунах. Хьо царца цхьана дика хинначул тӀехьа, хьо ялсмале вугаш да из, декхар да из хьона цӀадоагӀаргдолаш, хьа дезалца хьона хьалдолаш. ИбрахӀим-пайхамар, ший даца цхьана, из да, из жӀаргаш хьадеш, цӀунаш хьадеш, из кераста волаш мел чӀоагӀа кӀаьда хиннав цунца цхьана, из бахьанца Дала ИсмаӀил веннав цунна. Дала цунга амар даьча хана, урс хьакха из Ӏовиллача хана, хьайга Дала яхар хьаделахь, يا أبت, са да, аьнна. ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Со сабар тешарех кӀоргвоагӀаргва хьона, са да, аьнна, хьаьста-хьаьста, аьнна, цо иззал чӀоагӀа мутӀахьа хиннав цунна из. Из бахьанца тахан укх дунен чу ший да-нанаца цхьана во болаш бола нах Дала къематдийнахьа, къематди хьатӀадалале, Дала укх дунен чу бӀаргадайта царна из, Дала лорадолда вай цунах. Амин, амин. والله أعلم, из да-кх вай. Баркал, Нурдин. Нурдин, цхьа хаттар дар-кх, тӀехьарча хана, тӀехьарча замангахьа дукха дув деннад-кх ер, дув баар, уж дувнаш къарадеш моттиг, хӀанз из бусалба дино фу йоах цох, из белгалде вайна къара дув баара. ТӀаккха цох цунца дӀахаьтта цхьаькха а белгалдеш ловр сона, къаьстта хӀанз хаттар, цхьаькха хаттар хьадайтадар, дийшача саго дув биий. ТӀаккха къарабаьб, дув къарабер моттиг нийсву цун йоах, ховш да из йоах, мишта хиннад. ТӀаккха цу сага, цу дийшача сага, имам хьалхаваьнна вале, масала, е дийша веце, просто хьалхаваьнна вале ламаза, цун ламаз тӀехьа дехка йиш йий аьнна, цунца цхьана белгалде вай. Цу дувнах лаьца аргда вай эггара хьалха, уж дукха дув баар, дукха дувнаш даар, из нийса хӀама дац, из харц хӀама да, из дика хӀама дац. Цига денз дӀа багара араяьккхаш бола дув, лоӀаме воацаш, цу сага иштта багара араяьккха дув, из дув баа ловш воацаш, из дегаца дӀачӀоагӀбаь боацаш бола, цунах Дала къахетам баьб, Дала лувцаргдац Аз шо йоах. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم. Оаш дӀа иштта даьсса къамаьл а да-кх вай, цу аралелхаш дош, дувнаш дийцо Аз лувцаргдац шо йоах Дала. ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. Оаш чӀоагӀбаь дег чура ховш, оаш баь болаш бола дувнаш бий, цунца цхьана Аз лувцаргда шо йоах. Цун каффарат малагӀа да? فكفارته, цун каффарат, إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة. Оаш шоай дезала дуадеш тайпара юкъера 10 миссага хӀама дуадар да, е 10 миссага хӀама тӀадувхар да, е лай мукъавалийтар да, лай мукъавалийтар да тахан вай заман дац. Нагахьа санна, فمن لم يجد, хьа из де аьттув беце, فصيام ثلاثة أيام, кхо ди марха кхоабаргда цо, ذلك كفارة أيمانكم, из каффарат да шоана оаш даь долаш дола къаьра дувнашта. إذا حلفتم, шоай дув биачул тӀехьа. واحفظوا أيمانكم, йоах Дала, шоай дувнаш лораде, йоах Дала. Шоай дувнаш лораде, дувнаш къаьра ма де. ТӀаккха из дув баар шин тайпара да вай. Масала, саго дув буъ, масала, цхьа дика хӀама хьадаргдац аз аьнна. Дика хӀама хьадаргдац аз аьнна. ХӀа, хӀана яхаш да, сай бусалба веший коа гӀоргвац со, е сай воша волча ӀочугӀоргвац со, аьнна, харц хӀама дий из, ну, цунах дув биаб цо. Из дув хьабастар дика да цунна. Из дув къаьра баь, хьабастар, из хьабаьста, баьста, ший каффарат дӀаденна Ӏергва из. Е хьарам да аьнна дув биаб цо, къаракъ ма дац аьнна дув биаб цо, из дув къаьрабар хьарам да цунна, из къаьрабаьчул тӀехьа хӀаьта из каффарат дала дезаш ва из. Из цо ший дегӀа долаш дола зе да. Бакъда, шоллагӀа бола дув ба, цунна ямин аль-гӀамус оал. Ямин аль-гӀамус яхар фу яхар да? Наьха хьакъ хьаийца. Сай доацача лаьтта хьаийца аз дув буъ, къаьра, ер са лаьтта ма да аьнна. Хьа рузкъа хьаийца аз буаш бола дув ба, из дув биачул тӀехьагӀа, из саг кхоана доагӀа долча къематдийнахьа АллахӀ дӀахьожаргволаш вола саг вац, АллахӀаца ӀацӀенвола вола саг вац, из АллахӀаца доккха дола Ӏазап долаш вола саг ва. Из ба, из къаьра дув баар, из ба цига хьахетар, цига вайна хӀанз ловш дар. ТӀаккха Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من حلف على يمين وهو فيها فاجر ليقتطع بها مال امرئ مسلم. Къаьра дув биа волаш вола саг. Фаджир саг ва-кх из, фасикъ саг ва-кх из, ший харц волга ховшшехь къаьра дув биаб цо, е хӀама са да аьнна. Дика хов цунна ший доацанга. Къаьрду бе аьннад цо, из къаьрду бе оалаш вола саг, لقي الله وهو عليه غضبان, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа АллахӀа духьалкхетаргва из, АллахӀ цунна эгӀазваха волаш. Кхыдолча хьадисага йоах пайхамаро, Дала йоах Къуръан чу: «إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا». Шоай дувнаш къаьрдеш, Даьла чӀоагӀо юхаеш, е кӀезига мах хьаэцаш болаш бола нах. «أولئك لا خلاق لهم في الآخرة», кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа цхьаккха даккха дац царна, йоах. «ولا يكلمهم الله», Дала къамаьл дергдац царга. «ولا ينظر إليهم», АллахӀ дӀахьожаргвац царга къахетаме дӀахьежа. «يوم القيامة», къематдийнахьа. «ولا يزكيهم», АллахӀа къиноех Ӏоцӏенбергбац, «ولهم عذاب أليم», доккха долаш дола, лазаш дола Ӏазап хургда царна. Уж малаш ба? Наьха хьакъ хьаийца, цул тӀехьа дув биа баь ер са да, йоах цо. Бакъда, укх дунен тӀа мел волча миссага цо хӀама дуадой, цун кафарат хургдац. Цо валла йоах цо волаш, заманахь цо марха кхоабе, шерашкахь цо марха кхоабе, цун цох кафарат хургдац, цо тоба даллалца. Цун тоба дар мишта да? АллахӀага гешт дийха, тоба даь, цу хӀамах юхаваьнна, ший наьха хьаийца долаш дола хьакъ дий, из дӀадала деза цо. Из дӀаденначул тӀехьа, тӀаккха дӀа итт сага хӀама дуаде деза цунна аьнна, Ӏаламнаха къовсам ба, дукха бола Ӏаламнаха из къаьра биа болаш бола дув бий, наьха хьакъ хьаийца биа болаш бола дув бий, цунгахь даже кафарат дала дезаш дац цо, хӀана аьлча цул тӀехьа кафарато дӀабоаккха бола дув бац цо, цунгахь тоба де деза. Цхьаболчар, вай мазхӀаба болчар кафарат дала деза цунна, йоах. Из иштта дале а. ХӀана аьлча, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, кхыдолча хьадисагахь Пайхамарга хаьттад хӀанз: «يا رسول الله، ما الكبائر؟» МалагӀа да уж доккха дола къинош, аьнна. «الإشراك بالله», аьннад укхо. Даьла новкъост тохар. «ثم ماذا؟» ТӀаккха малагӀа да? «ثم عقوق الوالدين». Тохар вай дийцар дола хьадис тара да, кхы да-нана во хилар да. ТӀаккха малагӀа да аьнначул тӀехьа, «اليمين الغموس». Къаьра дув баар да шоана гӀамус. Из фу яхар да гӀамус яхар? Ший дув биа болаш вола саг жожагӀате дӀачугуш вола дув яхар да из. «قلت وما اليمين الغموس؟» аьлар аз Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. Фу яхар да из يمين الغموس яхар? Пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: «الذي يقتطع مال امرئ مسلم هو فيها كاذب». Бусалба сага ший доа, бусалба сага хьакъ, рузкъа хьаэцаш вола саг ва из, ший харц хиннар кхувш, къаьра дув буаш вола саг, из эггара доккха долаш дола къиноех къа да, из ийрча болх ба, из де тоам болаш дола хӀама дац, Дала лорадолда вай цунах. ТӀаккха цу сага тӀехьа ламаз деш я аьнна хаттар далар Ӏа. Масала, фажир саг а да-кх вай, фасикъ саг а да-кх вай. Цунна тӀехьа ламаз дечул тӀехьа ламаз хургда цун. Цунна тӀехьа ламаз деш, ламаз хургда цун. Бакъда хьога, хьа хоржам беш волаш вале, цу мо сага тӀехьа ца этта, кхывола саг вале, кхывола имам вале, цунна тӀехьа гӀоле я. Но цунна тӀехьа ламаз деш, ламаз хургдий вай яха хаттар дале, ламаз-м хургда цунна тӀехьа дечул тӀехьа. Но цу мо сага дика да. Ший ламаз лорадара, ший дин лорадара, цу мо сага тӀехьа ца оттара. Из бахьанца хьажа веза цо биа болаш дола дув, мала ба, масала, хьажа, из цо биа дув, 10 миссага хӀама дуадеш дӀаболаш бола дув ба из, е наьха хьакъ хьаийца къаьрбаь дув ба из. والله أعلم. Из да-кх из лаца. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал, чӀоагӀа хоза белгалдир Ӏа, тӀехьара хьажа веза цунна. Хьажа веза цунна. Дув, цо къаьрбаь болаш ба дув, мишта хиннаб, фу даь хиннад. Цо дӀа, масала, генараш дуадац аз, масала, цо дув биа, цо юха, масала, генараш диачул тӀехьагӀа, из, хӀана аьлча, хьанал долаш дола хӀама ма дий из. Цунгахьа из кафарат дӀаденначул тӀехьагӀа ваьннав из. Но наьха хьакъ хьаийца, аз кафарат дӀалургда яхар из бакъ дац. Наьха хьакъ цо юха дӀадаллалца. والله أعلم. Нурдин, баркал. Нурдин, цхьаькха хаттар дар, азан деча хана хьалха ховр яр, вай даьша оалар, молла кхайкача хана, азан деча хьахозача хана, ший беш бола болх соцабе беза, молла ладувгӀа деза аьле. ТӀаккха хӀанз цо хаттар хьадайтача йоах, масала, ламаз эцаш воагӀа хьо, хӀама болх беш воагӀа хьо, азан деча хьахезад хьона. Из ламаз эцар соцаде деза, е болх соцабе беза, из белгалде вайна йоах, мишта да из. Азан деча хана, вай массахана хеза а ховш да-кх, азан деча хана цу азан деш волча сага тӀехьа алар, цо оалаш тайпара алар, суннат да, сага ладувгӀар суннат да, из мустахьаб да. Бакъда азан деча хана къамаьл дар хьарам дац, къамаьл де йиш йолаш ва, цхьаболчар карахӀат да из аьнна. Ламаз эцаш йолаш ва из. Къаьстта из ламаза тӀехьависаргволаш вале. ТӀаккха маьждиге хьачувеначул тӀехьагӀа, масала, азан деш латте, цига ха яле, азан даллалца сабар даь, цул тӀехьагӀа хьай суннат ламаз дергда Ӏа. Бакъда рузбане хьо дӀачувеначул тӀехьагӀа азан деш латте, из азан деш латташ хьай суннат ламаз дергда Ӏа, сиха хьай маьждиге хьо бенна суннат ламаз де, хьо Ӏоховргволаш, имама хутбатага ладувгӀа, хӀана хутбата ладувгӀар важиб да, азанага ладувгӀар суннат да. Цхьаькхаза яхар, азан дора къамаьл де йиш йолаш да, ца деш дика да, цунна тӀехьа аьлча дика да, бакъда цхьаболчар карахӀат да аьннад из. ХӀаьта пайхамара асхьабаша йоах иштта Ӏумар вола замана Азан дезалахь чухьа Ӏумар хутбат де хьатӀавалалехьа, иштта дӀай-хьа йистхулаш, къамаьл деш моттиг лийсалора тхона йоах. ТӀаккха цо хьахайт из хьарам доацилга, аз ма аллара цхьаькхаза, цхьаболчар карахӀат да йоах из, къамаьл де мегаш да, къаьстта цунга хьашт дале цу къамаьлага. ТӀаккха ламаз эцаш вола саг ший ламаз дӀакхоачаш ма де дезаш дац, ламаз дохаде бокъо яц цунна, азан дора аьнна ламаз эцаш йолаш ва из. ХӀанз, Нурдин, цунца цхьана кхоттаденна, хӀанз Назран ве хьалаьцача тӀехьа, Наьсаре ве хьалаьцача тӀехьа, еррига юрташ вӀашагӀкхоттаденна йоахкаш. ТӀаккха цхьаннахьа азан де дувдовлаш, масала, Ӏуйра ламаз да-кх из геттара, шоллагӀа, кхоалагӀа дӀа-хьа эцаш хи кӀезига яха ма лой. Хало хургья. ТӀаккха азан йоккха ма ва кхайкхача юкъе, масала, ламаз эца аравахар, ламаз эца, из мегаш. Мегаш да, массадола хӀама де мегаш да цунна. Ламаза цӀено е, араваха, ламаз эца, ламаз сиха ше ийца-ийца, цӀагӀа ши ракаӀат суннат ламаз даь, Ӏуйра ламаза хьалха деш дола ши ракаӀат суннат ламаз цӀагӀа дар суннат да цунна, ше маьждиге воде, тӀаккха маьждиге дӀавахар. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Ӏуйра ламаза хьалха деш дола ши ракаӀат суннат ламаз ший цӀагӀа де, тӀаккха маьждиге дӀачуводаш хиннав. ХӀана аьлча, ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها, оалаш хиннад цо, Ӏуйра ламаза хьалха деш дола ши ракаӀат суннат ламаз укх дунен, укх дунен чу мел дола хӀамал дика да шоана. والله أعلم. Баркал. Нурдин, программа чакхйоалаш, ер хаттара жоп толча бакъахьа хетар сона, да, ара белхаш дӀабаха дукха кегий нах ба-кх вай, вахта, эрсий меттала аьлча, болхаш деш, тӀаккха цига хӀанз цу хаттар хьадайтача йоах, цу балхара тӀера вала низ къа хул сона йоах, из болх бита. ТӀаккха цу белгалъяь южа, масала, делкъа хӀама юаш йоах, ламаз де ха, вужа йоах, ха кӀезига йоах. ТӀаккха ламаз де е хӀама кхалла аьттув боалац йоах. ХӀанз ламаз лоацдаь, гулдаь деш ха яккха йиш я аз йоах цо, масала, ши бутт, кхо бутт цу боккхий. Ӏаламнаха фу аьннад цу? Ламаз лоацдар яхар къаьстта наькъа араваьнна волча сага да из. Наькъа араваьнна волча сага да из, ламаз лоацдар яхаш дола хӀама. Дала Къуръан чу йоах: «ليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا». Шо наькъа арадаьнначул тӀехьагӀа цу кераста нахагара шоана кхерам бале, шоай ламаз лоацдаьд аьнна, шоана къа тӀа дац шоана, йоах. ТӀаккха цхьан сахьабечо йоах, ЯӀла ибн Умайя ва-кх из, Ӏумарга хаьттар аз йоах, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха укх аято хьаяхар ма дий, шо нагахьа санна наькъа арадаьнна цунгахьа шоана кхерам бале, шо цар, цу кераста нахагара шоана кхерам бале, шоай ламаз лоацде йиш я шоана аьнначул тӀехьагӀа. «فقد أمن الناس», хӀанз нах маьрша ма баьннабий аьнна хаьттар аз йоах. ХӀанз лоацде дезий вай из аьнна, Ӏумара аьлар йоах цунга тӀаккха: «عجبت مما عجبت منه». Ӏа тамаш яь хӀама аз а тамаш яьяр хьона аьннад. «فسألت رسول الله صلى الله عليه وسلم». Даьла элчанга хаьттар аз йоах, из ламаз хӀанз лоацде дезаш дий вай, маӀанга хӀанз маьрша ма даьннадий вай аьлча, «صدقة تصدق الله بها عليكم». Дала шоана тӀехьа денна дола сагӀа да шоана, оаш наькъа арадаьнначул тӀехьагӀа ламаз лоацдар, «فاقبلوا صدقته», Дала шоашта денна дола сагӀа къоабалделаш аьнна. Из бахьан наькъа араваьнна волча сага Дала бокъо еннай из ламаз лоацде, цул тӀехьагӀа уж ламазаш вӀаши гулде. Наькъа араваьнна волча сага бокъо еннай, наькъа ше дӀакхаччалца мел бӀаьха из никъ бале, тахан 81, 82 километр никъ бала из араваьнна вале, из никъ цу кӀира бетта из водаш ва-кх из гӀаш, масала, араваьнна, из хьашт лоаца йиш йолаш ва из. Бакъда из дӀакхаьчачул тӀехьагӀа мел Ӏе йиш я цун ламаз лоацдеш. Нагахьа санна хӀанз иштта лоацца а да вай, сов дукха цига Ӏаламнаха дешаш да цунгахьа, кӀезига аттагӀа долаш, диъ ди даккхий, кӀезигагӀа хьо ваха вале, масала, даккха вай цунга, лоацде йиш я хьа из. Ламаз лоацде йиш я хьа из. Абу Хьанифа мазхӀабагахьа хӀама да, хьо 15 дийнал кӀезигагӀа даккха ваха вале, лоацде йиш я хьа яхаш. Но дукха бола Ӏаламнаха яхар диъ ди кӀезигагӀа хинначул тӀехьагӀа лоацде бокъо я хьа из. Аз кхетадечох, уж кагий нах цхьа бутт баккха, ши бутт баккха, кхо бутт баккха баха бале, цар ламаз лоацде бокъо яц. Ламаз лоацде бокъо яц цар. Цига денз тӀаккха цхьа хӀама да, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Мадинате волаш, ламаз лоацца деш гулдир йоах. Делкъа ламаз, малхбуза ламаз царна, маьркӀажа ламаз, пхьера ламаз царна. ХӀана дир цо из аьнначул тӀехьагӀа Ибн Ӏаббаса, шоана тӀера хало дӀаайя дир цо из аьнна аьлар йоах цунна. ТӀаккха из белгалдар мишта да цун, Ӏаламнаха фу йоах. Нагахьа санна хьо валла мусафир веце, хьо волча метте хьона хало хинна яле, кхерам хинна бале, масала, лор ва-кх операцеш воалл-кх из тахан, дӀаэттав из делкъа ламаз ха яьчул тӀехьагӀа операци, дӀаэттав из, валла из ваьнна ца волаш, делкъа ламаз ха дӀайодаш латт, малхбуза ламаз ха хьачуяхаш латт. Цу мо хьалашка уж ламазаш гулде йиш я цун. Нигат да цо ший, из делкъа ламаз, масала, малхбуза ламаз ӀотӀаозадаь аьнна, е хьатӀаозадаь аьнна, иштта. Из мо хало эттачул тӀехьагӀа бокъо лу цхьабола Ӏаламнаха из ламаз гулде аьнна. Гулде. Ламаз гулде аьнна. Нагахьа санна хало яле, цул дикадар малагӀа да, нагахьа санна геттара чӀоагӀа из ламаз де хала долаш, е ламаз эца хий доацаш, готто яле, уж ламазаш гулдар, мишта гулдар, сувари оал цунах, из делкъа ламаз ха араяллалехь кӀезига, цхьа ах сахьат дисача хана, цу хана делкъа ламаз ду цо, цул тӀехьагӀа юха Делкъа ламаза ха конец хул, ай малхбуза ламаза ха начало дӀаволалуш хул. Иштта де йиш я цун из, йоах. ХӀаьта Ӏадат яь латташ йолаш хӀама дац из. Даим, хӀана аьлча ший ламаз де долаш йола моттиг лаха еза цо. Лаха еза. Лоацде, цхьаькхаза яхаза, цу вахте баха болаш бола наха ламаз лоацде, дукха мел болаш бола Ӏаламнаха яхаре, дукха дола мазхӀабаш хьаяхачох, диъ мазхӀаб хьаяхачох ламаз лоацде бокъо йолаш бац. Хало эттачул тӀехьагӀа, бокъонца царна АллахӀа хӀу да-кх хало этта, гулде йиш я цар. Делкъа ламази малхбуза ламази вӀашагӀ гулдергда цар, диъ ракаӀат долаш. МаьркӀажа ламаз, пхьера ламаз цар гулдергда цар, лоаца деш. Лоаца деш гулденна. Гулдергда цар из. Цунгахьа царна готто яле, хало яле, из мел хало я, мел готто я, царна АллахӀа хӀу долаш хӀама да-кх из. Бакъда цхьаькхаза яхачох цо Ӏадат яь латташ яц даим из деш. Хало эттачарна. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал хьона. Даьла раьза хилва хьавара, ишта хаттараш хаза белгалдаьр. АллахӀ раьза хилва. АллахӀ маьрша волва. Хьамсара мехкахой, Даьла раьза хилва, дувхараш экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта. ИншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.